Du temps que j'étais écolier, je restais un soir à veiller dans notre salle solitaire. Devant ma table vint s'asseoir un pauvre enfant vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Son visage était triste et beau. À la lueur de mon flambeau, dans mon livre ouvert, il vint lire. Il pencha son front sur sa main et resta jusqu'au lendemain, pensif, avec un doux sourire. Comme j'allais avoir 15 ans, j'ai marché un jour à Palan, dans un bois sur une bruyère. Au pied d'un arbre vint s'asseoir un jeune homme vêtu de noir, qui me ressemblait comme un frère. Je lui demandai mon chemin. Il tenait en route d'une main des rouleaux un bouquet d'églantines. Il me fit un salut d'ami et, se détournant à demi, me montrant du doigt la colline. À l'âge où l'on croit à l'amour, j'étais seule dans ma chambre un jour, pleurant ma première misère. Au coin de mon feu vint s'asseoir un étranger vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il était morne et soucieux, d'une main il m'entourait les cieux, et de l'autre il tenait un glaive. De ma peine il semblait souffrir, mais il ne poussa qu'un soupir, et s'épanouit comme un rêve. À l'âge où l'on est libertin, pour boire un toast en un festin, un jour je soulevai mon verre. En face de moi vint s'asseoir un convive vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il secouait sous son manteau un haillon de purpure en lambeaux, sur sa tête un myrte stérile. Son bras maigre cherchait le mien, et mon verre, en touchant le sien, se brisa dans ma main débile. Un an après, il était nuit. J'étais à genoux près du lit, où venait de mourir mon père. Au chevet du lit vint s'asseoir un orphelin vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Ses yeux étaient noyés de pleurs, comme les anges de douleur. Il était couronné d'épines. Son lutte-à-terre était gison. Sa pourpre de couleur de sang et son glaive dans sa poitrine. Tu m'as si bien souvenu que je l'ai toujours reconnu à tous les instants de ma vie. C'est une étrange vision, et cependant, un jeu des mots, j'ai vu partout cet humble ami. Lorsque plus tard, las de souffrir, pour renaître ou pour en finir, j'ai voulu m'exiler de France. Lorsqu'impatient de marcher, j'ai voulu partir et chercher le vestige d'une espérance. À Pise, au pied de l'Apennin, à Cologne en face du Rhin, à Nice aux pensions des ballets, à Florence au fond des palais, à Brique dans les vieux chalets, au sein des arbres désolés. À Gênes sous les citronniers, à Roubaix sous les verts pommiers, aux arbres du banc atlantique, à Bunny à la Florido,
ou bien sur l'herbe d'un tombeau, mourir d'après l'Adriatique. Partout, sous ces vastes cieux, j'ai lassé mon cœur et mes yeux, saignant d'une éternelle plaie. Partout, le boiteux ennui, traînant ma fatigue après lui, m'a promené sur une clé. Partout où, sans cesse altéré, de la soif d'un monde ignoré, j'ai suivi l'ombre de mes songes. Partout où, sans avoir vécu, j'ai revu ce que j'avais vu, la face humaine et ses mensonges. Partout, le long des chemins, j'ai posé mon front dans mes mains et sangloté comme une femme. Partout j'ai, comme un mouton, kilé sa laine au buisson, senti se dénuder mon âme. Partout où j'ai voulu dormir, partout où j'ai voulu mourir, partout où j'ai touché la terre, sur ma goutte est venu s'asseoir un margot vêtu de noir qui m'a ressemblé comme un frère. Qui donc es-tu, toi, que dans cette vie, je vois toujours sur mon chemin? Je ne puis croire à ta mélancolie, que tu sois mon mauvais destin. Ton doux sourire a trop de patience, tes larmes ont trop de pitié. En te voyant, j'aime la providence. Ta douleur même est sûre de ma souffrance, elle ressemble à l'amitié. Qui donc es-tu? Tu n'es pas mon bon ange. Jamais tu ne viens m'avertir. Tu vois mes mots. C'est une chose étrange. Et tu me regardes souffrir. Depuis 20 ans, tu marches dans ma voie. Et je ne serai tablé. Qui donc es-tu? Si c'est Dieu qui t'envoie, tu me suis sans partager ma joie, tu me prends sans me consoler. Ce soir encore, je t'ai vu m'apparaître. C'était par une triste nuit. L'aile des vents battait à ma fenêtre. J'étais seule, courbée sur mon lit. J'y regardais une place chérie, tiède encore d'un baiser brûlant. Et je songeais comme la femme oublie, et je sentais un lambeau de ma vie qui se déchirait lentement. Je rassemblais des lettres de la veille, des cheveux, des débris d'amour. Tout se passait à me crier à l'oreille ces éternels serments d'un jour. Je contemplais ces grilles sacrées qui me faisaient trembler la main. La musique par le corps dévoré, et que les dieux qui les avaient brûlés ne reconnaîtront plus demain. J'enveloppais dans un morceau de bière ces lieux des jours heureux. Je me disais qu'ici-bas, ce qui dure, c'est une mèche de cheveux. Comme un plongeur dans une mer profonde, je me perdais dans tant de vrille. De tous côtés, j'y retournais la sonde et je pleurais sur loin du monde. Mon pauvre amour enseveli. J'allais poser le seau de cire noire sur ce fragile et cher trésor. J'allais le rendre et n'y pouvant pas croire, en pleurant j'en doutais encore. Ah, faible femme, orgueilleuse
insensé. Malgré toi, tu t'en souviendras. Pourquoi, grand Dieu, mentir à sa pensée? Pourquoi ces pleurs, cette gorge pressée, ces sanglots si tu n'aimais pas? Oui, tu languis, tu souffres et tu pleures, mais ta chimère est entre nous. Et bien à deux, vous contrôlez les heures qui me sépareront de vous. Partez, partez, et dans ce cœur de glace, emportez l'orgueil satisfait. Je sens encore le mien, jeune et vivace, et bien des mots pourront y trouver place sur le mal que vous m'avez fait. Partez, partez, la nature immortelle n'a pas tout voulu vous donner. Ah, pauvre enfant qui voulait être belle et ne savait pas pardonner. Allez, allez, suivez la destinée, qui vous perd n'a pas tout perdu. Jetez au vent notre amour consumé. Éternel Dieu, toi que j'ai tant aimé, si tu pars, pourquoi m'aimes-tu? Mais tout à coup, j'ai vu dans la nuit sombre une forme glisser sans bruit. Sur mon rideau, j'ai vu passer une ombre, elle vient s'asseoir sur mon lit. Qui donc es-tu, morne et pâle visage? Sombre portrait vêtu de noir? Que me veux-tu, triste oiseau de passage? Est-ce un vain rêve? Est-ce ma propre image que j'aperçois dans ce miroir? Qui donc es-tu, spectre de ma jeunesse, pèlerin que rien n'a lassé? Dis-moi, pourquoi je te trouve sans cesse, assis dans l'ombre où j'ai passé? Qui donc es-tu, visiteur solitaire, hôte assidu de mes douleurs? Qu'as-tu donc fait pour me suivre sur terre? Qui donc es-tu, mon frère, qui n'apparaît qu'au jour des pleurs? Ami, notre Père est le tien. Je ne suis ni l'ange gardien, ni le mauvais destin des hommes. Ce que j'aime, je ne sais pas de quel côté s'envole leur pas. Sur ce peu de fois je ne somme. Je ne suis ni Dieu ni démon, et tu m'as nommé par mon nom. Quand tu m'as appelé ton frère, où tu vas, je serai toujours, jusqu'au dernier de tes jours, où j'irai m'asseoir sur ta pierre. Le ciel m'a confié ton cœur. Quand tu seras dans la douleur, viens à moi sans inquiétude. Je te suivrai sur le chemin, mais je ne puis toucher ta main. Ami, je suis la solitude.